Au khoroksa tibrasa bo tini khonugi reka ba tibrasano bo bwswk jorotwi hamjak ba chini hano bo bwswk jorotwi khe hamjak tini bo tipra mothani ba bubagwrani je swnamjak flag no tini bo taur sakao khe tisaui lukorokno phunuka belai kheno wana misingjata tei chwng bini khukti khwnai bo mankha bo khoroksa tibrasa wngwi bo chini hano yok samani manani muchungo hwnwi bo chwng khanai mankha bini khukti chwng bini khukti khanai mankha bo je o flag kaimani jaga hinkhe bo buina parao hwnwi hinkhe tei kaisa kaimani hinkhe dungdrai hwnwi bo chwng khanai mankha khapangni dakhultai bukhukjong chwng saui mano je aro dungdrai area o ba amchai o BJP ni wngwi Moji Deborma ah jagani candidate hwnwi tei bini kami ganao no hwnwi chwng saui bo mano hwnkhe bo phunugui rwkha bo je tiprasa wngwi ba bwswk chini hano hamjak je bwswk raja no bo support khai bo obono tini phunugui rwkha je bo thwngnani kiriya thangnani kiriya bo tini aswk kuchukma taur sakao kawi tini bo flag kaimani kha khapangni dakhultai bukhukjong ang ani bisingtwi sana muchungo tabo tiprasa rok ba chini borok rok tabo khaisika je yok sama manani muchungkha je agini simi no satokjagui phaimani buini bosongni borok bai ta satokjakma tabo bo satokjagui no tongkho aboni bagui no tini bubagra tiprasa no yok sama rwnai je tiprasa no bo thwiya chwng swkang kaisa rwi kalangnai je tiprasani manthai hinui tini bubagra tiprasani bagui phan thonjak abono tini o takhuk khoroksa no nukha je bo bubagra no bwswk hamjakya phaiti hinkhe noro o takhuk tamhwnwi kok saka nor kisa khwnai naijakdi kubilangma TV ni wngwi ang norni takhuk Joel Deborma hambai Punya tahu sekarang Pokoknya tahu kakak sekali kumai tahu. Duita tower, duita. Boro-boro kakak. Baunya kaisa dungdrai kaisa. Kiri ada nih. Dan kira na pangsa. Di barang-barang dungna soy di barang-barang kainai jengke. Tahu kawe je jengke flek kaju. Dengar. Tapi boro-boro kasihnya tongko. Je nai tongnai ra lukura. Debangna lai de siat kaidi. Ani similar de ani bukara ko ani opoke ani sekali video kamera ko. Debangna hambai. Parambung sadi. Parambung dungdrai garba sai. Hambai.